Ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela havha vhararu vhe nda vha vhidza hafhanoni, ndo sumbedzisa uri ri khou yo u vhidza havha vhane vha vhori ndi vhoramilayo in, nga in law. Ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela havha vhararu vhe nda vha vhidza hafhanoni, ndo sumbedzisa uri ri khou yo u vhidza havha vhane vha vhori ndi vhoramilayo in, nga in law. Ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela havha vhararu vhe nda vha vhidza hafhanoni, ndo sumbedzisa uri ri khou yo u vhidza havha vhane vha vhori ndi vhoramilayo in, nga in law, ndi Vho Makhari D. Ra dovha hafhu ra humbela na Vho Mrs Moshala khathihi na vhafunzi Vho Nefale vha ḓe nga ngeno phanḓa vha ri ṋetshedze item hedzinoni.